بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бугюн гьали гелдик 16-нчы асгьабагъа, радияллагьу ангьу ва ангьум, барысына да. Амру тюгюл, Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Абдуллагь бин Жагьш. Жагьшны уланы Абдуллагь. Жагьш деп айта эшекни жагьилине. Арапларда шулай ат къоя болгъан. Айтдыкъ чы, зверь, бёрю, шулай атны къойса, шону булан оьктем бола болгъан. Йымышакъ, рагьмулу деп къулларына ат къоя болгъан. Айтгъанны этип турсун булар деп. Оьзлеге шулай шайтан деп ат къоя болгъан. Эсгердик дагъы. Шулай аюв, шулай гьали арслан, къаплан, шулай атлар къоя болгъан. Дагъы бу атасыны гьакъындан сёйлемейбиз чи дагъы биз. Гьали сёйлейбиз уланы Абдуллагьны гьакъындан. Бу болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары. Ана ягъындан. Муну анасы Абдулмутталипни къызы болгъан. Пайхаммарны атасы Абдулмутталипни уланы болгъан. Ана якъдан къошулгъан узукъар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Муну анасы Умаймат деп къызы болгъан Абдулмутталипни. Пайхаммарны эгечиси болуп токътай о къатын. Бирдагъы ягъы бар бу Абдуллагьны Пайхаммаргъа байлавлу болгъан. Зайнап деп Пайхаммарны къатыны болгъан чы, радияллагьу ангьа. Зайнап бу Абдуллагьны къызардашы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам узукъарын алгъан болуп токътай. Муъминлени анасы болуп токътай Зайнап. Гьали бу Абдуллагь биринчи оьзюгер байракъ тутулгъан адам деп айта. Бусурманланы аскерин башын тутгъан адам. Биринчилей муъминлени башы деп ат алгъан адам. Башгъа риваятларда, хабарларда эсгере, биринчи адам бусурманланы аскерини башын тутгъан, байракъны тутгъан Гьамзат асгьаба деп, радияллагьу ангьу. Гьамзат да, бу да, экиси де бир гюн оьлген. Дагъы Абдуллагь бин Жагьш айтгъан оьзюню сёзлери де бар. Магъа бир заманлар гелди, мен ислам динни алтыдан бир пай эдим деп айта. Ай, алтынчы адам эдим бусурман болгъан. Тез бусурман болгъанлардан саналажакъ бу Абдуллагь бин Жагьш. О саялы Пайхаммар булан бек аралыгъы ювукъ болгъан муну. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю асгьабалар булан жыйылмагъа бир ер этгинчеге, шондан алда бар эди деп айта бусурман болгъанланы арасында. Дарул Аркъам деп Маккада гьали де бар о ер. Асгьабалар булан биревню уьюне жыйыла болгъан. Гьали Каабада затда жыйылып болмай чы да, яшыртгъын бир адамны уьюне жыйыла болгъан. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам изну берген заманда асгьабаларына Мадинагъа гьижрат этмеге, гёчмеге, Каабада, Маккада бусурманланы инжитеген заманда, шо Мадинагъа гетегенлени эки адам, гьижрат этегенлени экинчиси эди деп айта. Тез гетген. Узакъ къалмагъан Маккада. О Аллагь учун гьижрат этмакъ да къачгъанлыкъгъа саналмай. Осал болуп къачгъангъа саналмай бир ерден бир ерге. Наоборот, о сыйлы затгъа санала. Неге? Агьлюнгню де, яшларынгны да, уьюнгню де къоюп, динингни юрютмек учун гелесен. Гьали Ставропольдан Дагъыстангъа геле бирев бар. Бирев бар шагьарда пасат деп юртгъа къайта тюгюлмю? Шо Аллагь учун, шо да Аллагь учунлукъ бар зат шонда, гьижрат йимик. Но тек асгьабаланы гьижратыны савабы огъар етишип болмажакъ. Бу Мадинагъа гёчмеклиги де муну биринчи, гьали экинчи адам болду чу. Ондан алдын Гьабаша деген ерге гёчген эди. Гьали Мадина булан аралыкъ болгъунчагъа бусурманлар, гьали Мадина дей бусурманлар онда болуп аралыкъ болгъунчагъа, Маккадан Эфиопия деп онда гёчген эди бу. Оьзюню бир-бир ёлдашлары да булан. Тек ондан къайтып Маккагъа гелген эди. Маккадагъы халкъ бусурман болгъан, гьали динни юрютме къоя деп, Маккагъа бир ялгъан хабар яйылып, геле алгъан эди къайтып бу. Онда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир-бир Къуран аятланы охугъан болгъан капирлеге. Гьатта капирлер де, капир буса да, шо Къуран аятланы арывлугъуна башларын уруп сужда этип къойгъан деп айта, оьзлерден ихтиярсыз. Шонда хабар яйылгъан, Маккадан бусурман болгъан адам бар деп, къайтып алгъан болгъан шо Абдуллагь бин Жагьш. Къайтарып инжитме башлагъан заманда шонда, сонг Мадинагъа гетди. Экинчи гьижрат бола. Эки керен гьижратны зувабын алгъан асгьабадыр бу, радияллагьу ангьу. Амма бу экинчи гезик гьижрат этеген заманда Абдуллагь бин Жагьш, гьали ана ягъы чы Пайхаммарны, къошулгъан ягъы Пайхаммаргъа, ата ягъындан шу бары да узукъарлары бар чы, яшлары, къатунлары, къартлары, къарт къатунлары, бариси де гёчдю деп айта Мадинагъа. Саллай ойлашып къарагъыз, тухум, тайпа, уьйлерин де къоюп, савдюгер тёшге бар затны къоюп, Мадинагъа гетди. Шулай уллу гьижрат болду экинчи гезик мунуку. فما إن انفصلوا عن مكة. Маккадан булар савлай айрылгъан заманда буланы уьйлери пашман болду дей, сёндю дей, чангъа батды уьйлери. Бир де адам турмагъандай йимик болма башлады уьйлери дей. Азына да гетмей, булар гетген сонг, Макканы уллулары, капирлери, башчылары гьали Маккадан айлана. Ким бар гетди Мадинагъа гёчюп, ким бар къалды Маккада. Бусурманланы уьйлерине къарай. Шо излейгенлени арасында, уьйге къарайгъанланы арасында болгъан Абу Жагьл ва дагъы да Утба бин Рабиа. Шу эки де, гёремисиз, нечакъы башчылары буса да, ишлери бар. Шону къайгъысы шоланы динге къаршы. Абу Жагьлны ёлдашы къарады, сав бу тайпаны уьйлерине къарап, нечик ел уьфюрюп тура, эшиклери ачылгъан, ябула, уьйлери йылайгъандай йимик. Назму айтды Утбат дегени. Не деп назму айта? «أصبحت ديار بني جحش خلاء تبكي أهلها», – дей. Бани Жагьшны яшларыны уьйлери боп-бош болду. Уьйлери йылай оьзлени есилерине деп. Гьали, масала, итни еси болса, масала, оьлюп къалса, нечик ит де пашман бола деп айта. Яни шолай назму айтды, уьйлери пашман болуп йылай олагъа деп. Абу Жагьл не деп айта, ёлдашы? Экиси де чы айланагъан. «ومن هؤلاء حتى تبكيهم الديار». Я олар кимлердир олар? Тамаша адамлармы? Олагъа уьйлери йылар йимик деп мысгъыллап сёйледи Абу Жагьл деп айта. Къайда гетсе де ярайгъан зат эди о тайпа деп. Муна шу наслыкъ яман таймайгъан. Сонг Абу Жагьл шу Абдуллагь бин Жагьшны уьюн оьзюне къаралып къойду деп айта. Уьюнде бары да бар заты булан. Шу Абдуллагь бин Жагьшны Мадинада, то есть Маккада уью лап арив уьйлерден бир арив уьй эди деп айта. Гьатта къала эди деп айта. О вакъти къала болмай чы тейни алда. Гёресен, булай уьйден къоюп, ят юртгъа бармагъа рагьат затмы дагъы, уью де ёкъ, турма ер де ёкъ эрге. Шолай арив уьйлерин къоюп гетди. Ичинде байлыгъы да булан лап арив уьй эди деп айта. Абу Жагьл бир де башгъа тюгюл, оьзюнюки йимик шо уьйню оьзюгер къоллады бар затны. Абдуллагьгъа хабар етишди. Бу Мадинада болса да, олар сени уьюнгню Абу Жагьл алды, сюйген кюйде тура деп. О хабарны эшитген заманда Абдуллагь Пайхаммаргъа айта, шулай этген уьюмню деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «ألا ترضى يا عبد الله, гьей Абдуллагь, сен рази тюгюлмюсен, рази болмаймысан, أن يعطيك الله بها دارا في الجنة? Шо сени уьюнг саялы, шону орнундан Аллагь сагъа женнетде уьй берсе», — деген. «Рази болмаймысан?» — деген. «قال بلى يا رسول الله», — деген. «Озокъда, боламан, гьей Аллагьны элчиси». «فذلك لك». Пайхаммар айтды дей: «Сагъа шо болду», — деген. Нечакъы уллу къайгъысы булан Пайхаммаргъа гелсе де, Пайхаммардан бир сёз алса, о битди, о уллу насип. Лап шат адам болуп къайтды Абдуллагь. Неге? Пайхаммар шо сагъа деди, болду уже. Гьали Абдуллагь бин Жагьш Мадинада ерлешип, Эфиопиягъа гёчдю, ондан къайтып Маккагъа гелди, къайтарып къыйнама башлады. Бир къыйнагъаны къачып онда гетген эди. Гьали къыйнагъанда мунда гелип, мундан къутулуп, Мадинада бираз ял болуп турагъан заманда, рагьатлыкъ гёрюп турагъан заманда, яшавунда бир де болмагъан кюйдеги къыйынлыкъ болду дей Мадинада да дей. Онда неге болады? Гьа, къайтарып. Гьали эки керен гьижрат этген эди. Мадинада не только бусурман болгъанда, бусурман болгъунча яшавунда бир де гёрмеген къыйынлыкъ. Не къыйынлыкъ экен, къарайыкъ. Ислам динде шолай бир уллу сынавгъа тюшдю дей бу. Гелейик ону хабарына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сегиз адамны, сегиз адамны, шоланы арасында шу да бар, Абдуллагь бин Жагьш ва Саад бин Аби Вакъкъас деп, о да белгили асгьаба, женнет булан сююнч берилген. Шолагъа айта, сегиз де адамгъа: «لأؤمرن عليكم أصبركم على الجوع والعطش». Мен гьали сизин арагъызда, деп айта, лап да ачлыкъгъа чыдап болагъан, сувсаплыкъгъа чыдап болагъан адамны башчы этемен сизге деген. Гьали сегиз адам бар. Гьали ойлашыгъыз, къайсыгъыз сиз лап ачгъа чыдап болагъан? ثم عقد لواءهم, сонг олагъа байракъ да берип, Абдуллагь бин Жагьшны этди деп айта. Нечакъы ач болса да чыдап болагъан адам болгъан, сувсап болса да. فكان أول أمير أمر على طائفة من المؤمنين. Шунда айтдылар шогъар, шу биринчи адам бусурманланы башын тутуп, байракъ, аскерни башын тутгъан. حدد الرسول. Гьали мунда сынавгъа тюшдю, башына уллу намус алды гьали бу. Бирев де этмеген затны эте тура гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа къайда багъып барма тарыкъны гёрсетди. Шу якъгъа багъып барасыз деп. Огъар къолуна язып китап да берди Абдуллагьгъа. Тек огъар айтды, шу мен язгъан затгъа, дей, къарамассан, дей. Къарам, неге гелип етишмей туруп, масала. Шонда бармай туруп, ачып къарамассан, дей. Къарам, неге десе, ювукъ болур. 2 гюн ёл. 2 гюн ёл. Хасавюрт десенг ярай. Шонча ёл юрюген сонг къарарсан деген. Гёресен, асгьабаланы гьеч пайхаммаргъа къайтарышы ёкъ. Не айтса, эте шону. Къарама дейми, къарамай, битди. 2 гюн гетген сонг, Абдуллагь ачып къарай китапны, язылгъан. Онда язгъан, пайхаммар алайгьиссалату вассалам яздыргъан гьасили: сен шу китапгъа къарагъан заманда сен юрю. حتى تنزل نخلة. Бир хурма бавлар бар Макканы да, Таифни де арасында. Ал булар Мадинадан таба буюрукъ йибере чи дагъы бугъар. А Таиф Маккагъа ювукъ ерде. Шо ерде токътап, къаравулла, Къурайш не этип тура? Не гьилла къура Маккадагъылар бизге къаршы, Мадинагъа, бусурманлагъа къаршы. Шо хабарны билип, шонда тур дей. Абдуллагь охугъандокъ о кагъызны, къычырып айтды дей: «سمعا وطاعة لنبي الله». Биз бойнубузну бердик, тынгладыкъ Аллагьны пайхаммарына деп, булагъа ёлдашлары да эшитеген кюйде айтды. Сонг асгьабаларына айтды, ёлдашларына бу: «إن رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, магъа шу кагъызда буюра». Не зат экенин олар да билсин, яшырагъан секрет ёкъ. Шу ерге гелип, шунда Къурайышны къаравулламагъа не хабары? Ва магъа, ва мени гери урду. Бир дагъы язылгъан зат болгъан. Мени гери урду сизден биригизни мени булан гючден алып бармагъа. Шу ерде олар Къурайыш булан биз хабарына къарама сюймейбиз, къайта алма сюебиз дей бусагъыз, барыгъыз деген. Бирев де сизге айып этмежек деген, сокъмажакъ. فقال القوم, о ерде ёлдашлары айтды, сегиз де адам: «سمعا وطاعة لرسول الله». Биз де тынгладыкъ, биз де бойнубузну беребиз Аллагьны элчисине, صلى الله عليه وسلم. Биз сени булан юрюйбюз, пайхаммары Аллагьны нечик буюргъан буса, къайда буюргъан буса да. Сонг гьасили, булар шо Макканы къырыйыны Таиф деген ерге етишди. Эки гюн гетгенде, гьали Маккагъа гелгенде нече бар Мадинадан? 500 километр бар, тюгюлмю? 400, 500. 500-ге ювукъ бар. Эки гюн гетген буса, ярты ёлда сёйлеген. Сюйсегиз, къайтып къалып боласыз, о ерге гелмей. Сюйсегиз, гелесиз. Гьали къара, бу ерде бу дагъы да затлар къоша. Оьз янындан къошуп къоя. فمن كان يريد الشهادة ويرغب فيها, ким шагьит болуп оьлме сюе буса, فليصحبني, мени булан онда гелсин дей. Онда шагьит болуп оьлме давгъа йибермеген эди пайхаммар, къаравуллагъыз деген эди. Бу айта, шагьит болуп оьлме сюе бусагъыз, гелигиз дей. Ким сюймей буса шагьит болуп оьлмеге, къайтыгъыз деген. О заманда да айтгъан: «سمعا وطاعة لرسول الله». Биз тынгладыкъ, бойнубузну бердик Аллагьны элчисине дей, صلى الله عليه وسلم. Шонда барып токътап, къаравуллай етишген шо ерге де Къурайышны хабарларын. Шонда къарап турагъан заманда бир вакъти геле Къурайышны караваны. Караван савдюгер, тюелер булан. Шонда шо караванны башын тутгъан дёрт адам бар. Оьзлер булан терилер бар, гьар тюрлю ашамлыкълар бар. Асгьабалар оланы гёрюп, бир-бири булан мушавара эте. Гьа, не этейик? Гьа, не этейик? Бугюн Мугьаррам айны ахырынчы гюню. Мугьаррам ай араплар дин гелгинче де савлай араплар Мугьаррам айгъа гьюрмат эте эди. Дав этмей эди. Не этейик? Ахырынчы гюн. Бугюн буланы биз къойсакъ, гетме къоюп артындан юрюп барабыз десек, олар Мугьаррам уже гьарамгъа, Маккагъа гирип къалажакъ деген. Маккагъа гирсе, бу гьарамны айны вакътиси битген булан, гьарамны сыйлылыгъы геле ала. Онда дав этме ярамай деп, араплар да гьарамда да дав этмей болгъан Маккада. Гёремисен, шончакъы да гьюрмат эте болгъан гьарам айлагъа. Гьали не этейик дагъы? Оьтгерип къойма да сюймей караванны булар. Оьзлени кёп малын алгъан, къыйнагъан капирлер, оланы тутмагъа. Бир-бирине сёйлей. Гьали биз шоланы оьлтюрсек, гьарам айда оьлтюрген болабыз деген. Гьарам айда оьлтюрсек, кёп бары да арапланы деген, янгыз Маккадагъы къурайшлар тюгюл деген, бизге савлай бары да араплар душман болуп къалажакъ деген. Гьарам айланы да гьюрматын юрютмейген болду Мугьаммад деп айтып. Амма къоюп къойсакъ, онда гирежек, къутулажакъ деген. Шолай сёйлей туруп, бир-бирине мушавара эте туруп, гьасили, тамагьы чыкъгъан буланы о каравангъа, ёл излей огъар чапгъын этмеге. Булар геле ябушма сююп шолар булан. Токъташып ябушмагъа, шолардан бирисин оьлтюре, дёрт де башчылардан экисин туснакъгъа тута, пленге тута, бириси буса къачып гете. Абдуллагь бин Жагьш да, муну ёлдашлары да эки де пленге тутулгъан адамны да, караванны да алып Мадинагъа геле, бек уллу иш этген болуп геле. Пайхаммар янына гелген заманда Пайхаммар бек ошатмай деп айтды булар этген затны. Неге, дав этмеге бармагъан чы. «Валлагьи ма амартукум би къитал». Аллагь гьакъ учун, мен сизге буюрмагъан эдим дав этигиз деп айтып деген. «Ва иннама амартукум», мен сизге буюргъан эдим, «ан такъифу ала ахбари Къурайш». Къурайшны хабарларына тынглагъыз, не эте деп, шону буюргъан эдим. «Ва ан тарсуду гьараката», не движениялары бар, шону къаравуллагъыз деп. «Ва авкъафал асирайн», эки де пленге тутулгъан адамны да Пайхаммар сакълап турду. Бир зат да этмей, биревге де бермей, не сатмай. Каравандан гелген затгъа да, бир затгъа да Пайхаммар тиймеди. Къара гьали, муна бугъар геле тура гьали бу къыйналагъан ери. Мен не этип къойдум Пайхаммаргъа къаршы болуп деп. Пайхаммарны айтгъанын этмей. Абдуллагь бин Жагьш муна шу яшавунда лап уллу гёрген къыйынлыкъ, шу Пайхаммарны шу этген иш, айтгъан затын айтгъан кюйде этмей, бираз башгъа зат этген саялы. Гёремисен? Къыйнагъанындан да, бар затда бек къыйын тийген зат шу болду дей. А биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъанын этмеген гезиклерибиз аз болгъанмы? Къошуп Аллагьу Тааланы буйрукъларын да. Нечик енгил оьте бизге. Муна лап уллу къыйынлыкъ. Нече къыйнагъан затдан да шу къыйын тийди. «Ва зада алайгьимул амру», дагъы да бек къыйын тийди. Бусурман къардашлары, асгьабалар, Мадинадагъы ансарлар, олар да башлады бары да беклеме. «Я сен не этип къойгъансан, Абдуллагь?» – деп. Гьали булай да къыйналып тура эди бусурманлар, капирлер уьстюне тюшюп тура деп. Сиз гьарам айда дав этип, савлай арапланы къаршы этесиз гьали бизге. О Пайхаммарны да бек яман положениеге салды. Гьатта бусурманлар деп айта, нечик болгъан бусурманлар? Пайхаммарны айтгъан кюйде этмеген саялы, шону гёрсе, бурулуп башгъа якъгъа багъып гете болгъан дей. Шончагъа да шолай бусурманлар терс юрюген адамлагъа айып эте болгъан алдын. Гьали буса нечакъы яман юрюсе де, къучакълап да бола, жайып туруп да бола тюгюлмю? Нечик этген деп къанмадагъан. Шолай асгьабалар, шу адам шу яман затын гьёкюнсюн, яман затын къойсун деп, шолай арт бере болгъан деп айта. Ва якъулуна, олар айтма да айта болгъан: «Халафу амра Расулиллагь». Аллагьны Пайхаммарыны айтгъанын этмегенлер деп айта болгъан. Субгьаналлагь, сегиз де адам, къара, азын алдын, бир затны да ойлашмай, оьлсек оьлебиз деп чыкъгъан адам бар эди, нечик асил адам бар эди. Бираз нарушение саялы. Гьали Угьуд тавда нечик болгъан, тавдан тюшмегиз деп, тавдан тюшюп, нече къыйынлыкъ гелип къалды бусурманлагъа. Дагъы да бек къыйын тийди дей, гьали энни Къурайш олар да къарап тура чы, Маккадагъылар, олар да нечакъы боламыса, бары да якъгъа хабар яйды. Мугьаммад гьали гьарам айлагъа да гьюрмет этмеген болду деп. Муна бек къыйын тийди. Гелген, гелген, бар халкъгъа яя шу хабарны Къурайш да. «Инна Мугьаммадан къад истагьалла шагьрал гьарам». Къан тёкдю, мал алды, адамланы пленге тутду, шу уьч де затны этип болду Мугьаммад деп, халкъгъа яя. О саялы сен сорама дей, Абдуллагь неге пашман болду деп айтып дей. Муна мундан англашыла, Пайхаммаргъа салгъан пашманлыкъ саялы пашман болду дей. Бек уялып, къайда башын сугъагъанын билмей тура Абдуллагь бин Жагьш. «Валамма штадда алайгьимул карбу». Булагъа бу къыйын, къайгъы гючлю болгъан заманда булагъа, балагь уллу болгъан, авур болгъан заманда гелди сююнч. Сююнч бере туруп Аллагьу Тааланы янындан, къыямат гюн болгъунча охулагъан Къуран аятлар, Аллагьу Таала шолар этген затгъа, асгьабалар рази болмаса да, пайхаммар рази болмаса да, савлай араплар, сав дюньядагъы халкъ рази болмаса да, Аллагь рази болду деп. Ва Къуран аятлар тюшюрдю. Сен сорама деп айта, олагъа геле алгъан шатлыкъны бу Къуран аятлар тюшген сонг дей. Шончагъа да бек къайгъыдан сонг пашман, шат болду дей. Бары да адамлар буланы къучакълама башлады, сююнч бере туруп, къутлай туруп. Биревге яхшы зат болса, къутламакъ бар. Шулай асгьабалар къутлай туруп, وهم يتلون, шо асгьабалар, тюнегюн сёйлемей бурулагъан, бары да шуланы гьакъындан тюшген Къуран аятланы охуй туруп, къычырып, Къуран аятланы охуй туруп, къучакълай деп айта. Не Къуран аятлардыр о? Къарагъыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Муна шу Къуран аят. Маънасы: сагъа адамлар сорай, яни бирлер, я не этип къойду, не бола буланы гьалы, гьарам айда дав этип къойду чу деп сорай. Сен олагъа айт деген. Пайхаммаргъа айта. قل قتال فيه كبير. Да, тюз айтасыз, гьарам айны гьюрматын этмей, дав этип къоймакъ уллу зат. Уллу зат дей. Аллагьу Таала айта тура, о да уллу дей. وصد عن سبيل الله. Амма о капирлер этип турагъан зат бар чы, Аллагьны ёлундан бусурманланы гери урагъаны. وكفر به, Аллагьгъа инанмайгъанлыгъы. Гьарам межитге, баягъы онда гирип адамланы таваф этме къоймайгъанлыгъы. Бусурманланы уьйлеринден къувалап чыгъарагъаны, о Аллагьны янында дагъы да уллу деген. О саялы айта чы, бусурман адамны юрегин бузмакъ Каъбаны бузар эдим деген, етти керен. Бусурман адамны юрегин бузгъунча. Сиз ону гьарам айгъа гьюрмет этебиз деп бу ерде мунча уллу затлар этегенин бирин де гёрмейсиз. Олай онча гьюрмет этемиз гьарам айгъа, булагъа да гьюрмет этигиз. Адамны уьюнден чыгъармагъыз. Гьарамгъа, межитге таваф этме къоюгъуз. والفتنة أكبر من القتل. Шо сиз этип турагъан фитна деген оьлтюргенден де артыкъ деген. Муна шу Къуран аятлар тюшюп. فلما نزلت الآيات الكريمة, шу Къуран аятлар тюшген заманда Пайхаммарны юреги де шат болду дей. О заман не этди дагъы? Караван бар эди чи баягъы. Караванны да алды. Эки де пленге тутулгъан адамны да мунда бермейбиз деди сизге. Шолагъыз болур гьали энни деди капирлеге. Буланы да выкупну аласыз только деген, гьакъын берип. ورضي, бек рази болду Абдуллагьгъа да, ай, машаллагь, нече де арив этгенсен деп, огъар да рази болду. Ону ёлдашларына. Гьали къара, неге рази болмасын дей. Мунда дей, биринчи асгер бусурманланы яшавунда. Биринчи капирлерден тюшген гъанимат мал. Огъар себеп болгъан Абдуллагь. Биринчи Аллагь учун капирлени къанын тёкгенлер, жан берме чыкъгъанлар ва къанын тёкгенлер ким бар? Муна сегиз де адам. Гележекде уьлгю болду Пайхаммарны айтгъанын этегенликге. Не буйрукъ буюруп къойса да. Муна шулай этебиз биз. Денгизге гир десе, денгизге гиребиз. Ярдан атыл десе, ярдан атылабыз. Охума десе, охума да охумайбыз къагъызны. Къара, гёресен. Ва биринчи пленге тутулду эки капир адам, шогъар да себеп болду Абдуллагь бин Жагьш. Ва биринчи байракъ деп айта. Ва биринчи бусурманланы башчы. Шу бары да затны къуршады Абдуллагь бин Жагьш. Гьали гелейик Бадру къазаватгъа. Бадру къазават болду. Бадру къазаватда бек оьзюню бу гьюнерлерин гёрсетди Абдуллагь бин Жагьш, оьзюню иманына гёре. Гьали гелейик муну оьлген вакътисине. Айтдыкъ чы, Гьамзат да, биринчи байракъны тутгъан адам Гьамзат деп айтыла, бирлерине бу деп айтыла. Экиси де оьлдю. Угьуд къазаватда 70 асгьаба оьлдю шонда. Шоланы арасында бар Абдуллагь бин Жагьш. Ва муну ёлдашы да бар. Шо биринчи давгъа чыкъгъан асгьаба бар эди чи, Саад бин Аби Вакъкъас деп. Шо да бар. Экиси де бу давда этген ишине гелейик гьали. Муну ёлдашы айта, Саад бин Аби Вакъкъас, сегиз адамны бириси, бу давгъа чыкъгъанда. Угьуд къазават болгъан заманда магъа ёлукъду дей шо Абдуллагь бин Жагьш. Ва магъа айтды дей: «ألا تدعو الله؟ Я бир дуа этмеймисен?» — деп айтды дей. А Саад бин Аби Вакъкъас дуасына жавап берилеген асгьаба болгъан. Гёресен, бу гьар заман бар затны башы дуа. Давдамысан да, гьажгъа барамысан да, не иш этемисен да. «فقلت بلى». Саад айта, магъа Абдуллагь олай айтгъан заманда этейим деп айтдым дей дуа. «فخلونا في ناحية». Биз бир ягъагъа тайдыкъ дей. Шонда мен дуа этдим, дей Саъд. فقلت, дуамда айтдым: «Я Рабб, Есим Аллагь, إذا لقيت العدو, гьали биз шу Угьуд къазаватда капирлер булан ёлукъсакъ, فلقني رجلا شديدا بأسهم, магъа къаршы эт лап гючлюсюн деген арасында капирлени. Лап шу ачувлу адам нечик бола, чабып гелеген. Шолайын къаршы эт магъа», — деп тилеген дуасында. Лап осал адамны излемеген. Уруп оьлтюрюп турма. Лап гючлюсюн оьлтюрме сюе. «شديدا حرده أقاتله, мен шону ябушуп, ويقاتلني, оьзю де мени булан ябушуп, ثم ارزقني الظفر». Къара, ябушмакъны да айта, сразу оьлтюрюп де къоймай окъ булан. Шо да мени булан ябушсун дей, мен де ябушайым шону булан дей. Ахырда магъа насип эт, Аллагь, дей, шону оьтюп, оьлтюрюп, шону тюесин де, савутун да чыгъарып алагъан кюйде деп тиледи Саъд бин Аби Вакъкъас. Огъар амин деп тура ким? Абдуллагь бин Жагьш. Амин, амин, я Аллагь, деп тура. ثم قال, сонг Саъд бин Аби Вакъкъас Абдуллагьгъа айта: «Гьали сени гезигинг дуа этеген. Гьали дуаны сен эт», — дей. Абдуллагьны дуасына къарагъыз. «اللهم ارزقني رجلا شديدا حرده». Аллагьым, магъа шу давда насип эт, дей. Къаршы эт бек бусурманлагъа ачувлу адамны. Шо айтгъандай йимик айта. Гючю де бар оьзюню. Бусурманлагъа шу оьлтюрюп, зат этип болагъан кюйде, лап шу капирни, дей. Мен де ябушайым ону булан, дей. О да мени булан ябушсун, дей. «ثم يأخذني», — дей. Шо адам сонг мени тутуп, дей, шо капир. «فيجدع أنفي وأذني», танавумну да гесип алып, къулакъларымны да гесип алсын, дей. Аллагьдан тилеген затына къарагъыз. «فإذا لقيتك», сонг къыямат гюн тангала мен сагъа ёлукъгъанда, Аллагьым, дей, сен магъа сорарсан, дей, шу танавунгну сени ким гесген? Къулакъларынгны ким гесген сени деп сорарсан, дей. Аллагьу Таала нечик сёйлей Аллагь булан? Нечик айта? Сен Аллагьгъа къуллукъ эт, Аллагьны гёрегенде йимик, дей. Дуаларында гёресен, нечик Аллагь булан сёйлей булар. Аллагь оьзю явна шу эшитеген йимик сёйлей. Неге? Юрегине токъташа. «فأقول», мен, Аллагьым, сагъа айтарман, дей. «فيك وفي رسولك», Есим Аллагь, сени учун ва сени элчинг учун, пайхаммар учун болду деп айтарман, дей. «فتقول», дей, Аллагьым, сен магъа айтарсан, «صدقت», герти айтдынг деп айтарсан, дей, Аллагьгъа. Дуасында муна шулай тилей. А бу биле чи, Саъдны дуасына жавап бере, амин деп айтса да, оьзюне де Аллагьу Таала дуасына жавап бере. Къыйынлыкъ тюшген заманда дуагъа жавап бериле. Саъд бин Аби Вакъкъас да тура, амин деп тура. «لقد كان دعوة عبد الله بن جحش». Бу хабарлай бизге Саъд. Абдуллагьны дуасы, дей, мени дуамдан яхшы болду, дей. «فلقد رأيته», мен ону гёрдюм, дей, гюндюзню ахырында, ай, ахшам болуп турагъанда, «وقد قتل», гертиден де оьлтюрюлген эди. «ومثل به», ва шону мысгъыллагъан эди къаркъарасын, дей. «وإن أنفه وأذنه لمعلقان على شجرة خيط», дей. Аркъан булан, йип булан танавун да, эки де къулагъын да байлагъан эди терекге, дей. Аллагьу Таала дуасына жавап берди чи. Ва къыямат гюн Абдуллагь айтажакъ: «Аллагьым, сен магъа сорадынг чы». Аллагьу Таала айтажакъ: «Герти айтдынг, къулум», — деп, муна гьана шо даража болду бугъар. Дюньяда гёрсетди чи аламатын Аллагьу Таала. Аллагьу Таала гертиден де шо Абдуллагь бин Жагьшны дуасына жавап берди деп бизге ким айта? Саъд бин Аби Вакъкъас айта. Аллагь ону шагьит этди. Дагъы да Пайхаммарны агъасы Гьамзатны шагьит этген йимик, дей. Гьамзат асгьабаны да шолай мысгъылламадымы? Юрегин алып, чайнап. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу узукъары Абдуллагьны да, агъасы Гьамзатны да, радияллагьу ангьу, бир къабургъа гёмдю, дей. Ва оьзюню гёзьяшлары шоланы уьстюне агъа туруп, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Угьудда болгъан бугъар шо. Угьуд къазаватда экиси де. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, шулай Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа. Аллагьумма амин. Дуаларыбызгъа жавап берилип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шапаатын алмагъа, я Аллагь. Гёресиз, къыйынлыкъдан къачмагъан булар, оьзлеге къыйынлыкъны тилей болгъан. Бир-бир затларда Аллагь учун, муна Аллагь, мен шу затны этдим деп айтмакъ учун къыямат гюн. Бизге де тийишли бола, гьали шу хабарда тынглагъан заманда, Аллагьым, бир затны этемисен, Аллагьым, мен шуну таза, Аллагь, сен учун этемен. Къыямат гюн сен шуну къабул этдим деп айтарсан деп умут этемен. Аллагьым, сен магъа шулай айтгъанынгны сююп, деп дуа этмеге. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.